tua o le pongai o le nea fiafi ma le nei wha moe moe. O le nganga whaavitai lo mātou ta mai, pea ta mātou mana tu natu ifo le nei aso. Mai le malama wa amata na mau atu, safe ngai mawhitai tu ngai mātou o lau whanau o lau nuu. Mai lava nei o mātou taitai se pā ia se peto i titi. O ngā luenga na mātou ulufafo ma ulufale, o leo tau alunga ngā luenga nea fiafi. Mātou moli mawina lo le lei ma lau wha maoni, ma lau tau singa ma lau pupuinga le soifua ma le mātou uola. Whaaftai tele lo mātou atua, o wa ole atua o e tele lo alofa, ai tele ngese lo toa saa. Ole atua o e whaavai ai Mālō e meso so mātou tunu o Samoa. Ole atua lava o e te whaia me sirisili, e ofu ai o mātou tangata ma mātou whapeifo, awa le tama, ia vi ia, matu maule vi inga ia te oe. Whaaftai ona o le poto ma le tamai, o tā leni o anga waa. O laupu le whasoa, le soifua ma le mātou wola, a mātou mafo fawifo. Mai lava nei o mātou taitai wa te tofi, taita ina le nei Mālō. Whaaftai wa tu ina, lea tamai o le tō whamanino ma le tō whamamao. O le whautauta e maiso lea tamai ma le poto. E whaolo ina i la tau, au wale whatau mātou te whaita mai. Aua ne ia te i mātou, a ia pale ma la ei, ma se ei la ua fio lo mātou ta mai. Whaaftai ono nei maftanga ma le mātou Sauniga, o mātou o mai se o mātou atu ia te oe le loto ma le ngange tasi. Se o mātou tapua i atu wa o le tua o le nganga lava oe. O lo e sa ili mai fo isi tapu inga, e whaia le nganga ma le wha maoni o mātou loto. Whaaftai ono o le wha maite, whai ngā Mālō, ai meso se o mātou atunu. Se o mātou sa ili Mālō, se o mātou wifo, se o mātou te talo, se o mātou alalanga, ma mātou whapeifo, o mea uma ia vi ia ai la ua fio lo mātou ta mai. Whasi siri le mātou whaavitai ta mai, pea mātou mafu whau o mātou tangata anga sala, e pā ue vai e le whamaoni, tele o mātou aleu, tele mea o mātou o ese mai o fufonga, tele teimu o mātou whaangalo la ua fio, o whaia lava o mātou manatu o mātou whapeo wa tonu masau, ai le olo fina ngalo le ta mai. Ai whaaftai lo mātou ta mai. Nai Sauniga ma tā pena le whaalatanga, e ala mai lo wala pelo Yesu Kariso. Sauniga le tongi ola mo i mātou, ina ia whaamama i mātou, lawe ai mātou ma le loto le ngasala ma le whaafanonga, se manu e whano ai mātou, whaaftai tele lo alofa, muti vale ma lo alofa tu noa. Whaaftai ona o whiongpo ia, wa ngale mo i mātou o le suli o mātou vai, e malama i o mātou wala. E au ngā ia e awa i e whātonu, e whāpoto i mātou i lawa mi o tonu, ina i ato ai mātou Sauniga mo lo fina ngalo. Ia male tele ta mai le mawhaina mātou talatala, a wale lanu e le lilo e lau fio, a o mea uma wai whaia ta mai, na o le nganga whaavitai ma le whamalo i a te oe, ona wai Sauniga tāpena ina e moni au whiongpo ia, e te le tu au noa i mātou, e te muli, e te taitai, e mua i o mātou tangata. Ina i whātātia le ala fua mo i mātou, ia e maiso le mātou au nanga i tonu ofisa tānga luenga. Au wale atina ino so mātou Mālō ta mai. Ole nāle mātou whātai ta mai, waloana e sila fia mea uma, ia whaia ilo fina ngalo lo mātou ta mai. Ai aua o mātou loto whātau anau. E ala atu Yesu Kariso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Hallelujah. Le tua mio tonue, e tonu masao au lava whamasinonga. O le ala lea ole iei lava se upu i o mātou ngutu. O mata lava o māsiasi. A wawale tu salo mātou le aunga. Ma lau ma malu siri ese.
O laupa ia ma le nā tūranga sala o le tangata. Le ala lea mātou te le la lafi aini a mātou upu mani whamitalanga. Ai mātou te tau tino lava ma le loto maulalo. Oi mātou o whanau se maanga sala. O se I whonga I la ma pōnā. I lau lava sila whanga pa ia. O mātou loto whamau alulunga. O mā natunga whasau sili. O lo mātou le amana ia ino le uso vai le sosaiete. O lo mātou wola le whamaoni. I lo mātou wala wina. O mātua I le whatonuina, whasino, māwao, whanau, I ala o laua fio. Wāfu ai o na whapuna whanau soli ngā tūla whonu. O le ngaoi o le talepe whale. O fuala au whasaina. O le aisa. O le sauaina o tina mata maitai. Atoa ma le tele o soli ngā tūla whonu. O mea inosia I o luma. Wa mātou wala ulama ta mae. Alofa mai ma whamangalo I mātou. E tusa malo lama alofa tuno tele. Whamangalo taitai o loa tunu. Taitai o e kālesia. Taitai o nuu maainga. Ina ua ma le tūlima le tō whā ma le whautanga. Wa afua I le maha o whawhita auli. Ua whetule ni mai. Ua whawatu I ai le wholaunga o tangata whatuatua. Whamangalo le au nanga ua le whamaoni o na whatino. I to tonu o matanga luenga ese. Whamangalo lo mātou whapalapala ma le whapa Iesu. E sua e mawhaitau ia ua fionga pa ia. Ai maise o leola mafutatu I la ua fio I le tatalo ma le anapongi. Ina ua sala ese la mātou whamuamua. Le ala foi lea ua pongi sa ai. La mātou wa ai atu I le mātango fie. Ma le sirisili ese o lo wanga le lei. Ma o manuia whasoa mai. Whamangalo I mātou le ali ie. Ono lo mātou whataringa tuli pea. Mangawa I atu I le tumu musu mai a lo wanganga pa ia. Ngolo mātou wola wasa uma. Ua mātou ta talo le ali ie. Sina matawa o le toto pa ia o keriso. O le ali o le ola. E mama ngalo ai I mātou uma o lau whanau. Le atua whafonga tālo e. O oe lava le matai sau mea umalama. O oe o le atua na e whitalai. O a mea mātou te mana nao iai. Ia mātou o le atu lama ia te oe. E ala ili tatalo, ma le anapongi, ma le whatonga. O le ala le nā le ali e. Le neia fiafi. O mātou poto mai lalo le nei manu. Whaafoi atu le vi inga ma le whamanu. Ma fia tui nā tō mātou mana onga I luma o lau a fio. Oi mātou se whanau e tumu li fia whai manuia. Me a te oe tama. O e se le fia mai langi lau whanau. Lea o atu I a te oe le nei tu la fiafi. Si ti atu o mātou tangata I a te oe. Mātou te talo I lau a fio. Se e whamanuia se o mātou atunu o Samoa. A mata mai maunga tsele, se ia pa ia maunga iti. Ie e whamanuia le aol mātou Mālō tu tōtasi Samoa. Le pa ia malana kapeneta, ai meise le palemene o Samoa. Ia fōa ia te ila tau le ola male malos.
e whaasili le nganga pa ia, o lau o fio I lunga ia te I lātou, a walo lātou wala awina. E whamanuia lau whainga luenga le atua, whata whaitau la ngai fia, I lo lātou wala awina I tape nanga o nganga, o lafu mamoe, na ia whapena on savavali I malmalama, maala ua whaasino ino mai al matou whaola Iesu Keriso. E whamanuia mai mtanga luenga ma ofisa ese al Mālō, pule whaatonu, pulenga, e whapea o na vaenga ese. Ia fua I mai le ola, le mālos, ma le loto ngatasi, a walo lātou wala awina. Ia ngalu lue ma le whamaoni, ma le loto e tasi, a wale au na atu mo tangata lau tele Samoa. Whamanuia mai oe le atua, sono na yo mātou ainga, na yo mātou whanau, le toe a eo a onga le nei tausanga. I whatasi melo o ngang pa ia, taito lua mai lātou, a walo lātou ola o oina, ma lātou tama whaile nei tausanga. Mana tō fo I mātou tausanga, nai ta māma tina mātua, a inga, wō, we lava o lo o mauenga se ngase o tino man mawhauwhau. We o lo o I mautanga se ngase whaapea a inga. Ia a apa mai o awa lo whatamā, whaamalo o lo ia te I lātou. Whaamanuia mai ai mātou malawa I lalo le neiman. Ia apa mai o awa lofa, sanga tului mai pēla o wanga le lei, mau whaamanuianga ia I mātou uma. Fua I mai pēle malos, na ia whaatino I mātou tiute, ma ia ngā lulu e puno wai, a wale mātou fōlaunga le nei tausanga. Le atu ai, mātou te le so ona o le atu lava ia te oe, a le tu samalau lava finangalo. Ia whaia pēlo finangalo, e aua lava so mātou whaatau anau. Ia ave ese, whaafoi atu lava, ia tu mauma whaafoi atu lava le vi inga ia te oe, le ona le mana man malo si umalava. Ia ta apela mātou whaapotopatonga nei, sausauina mātou umalava le totupa ia o te mai māmoe, na ia saunga le mua mātou wala uma. Ia ave ese le maatui ma le maangau ia o mātou wala, a ia mātou folau ma le fia ma le manuia, o na oe lo mātou tamā. Wani mea le I whailo ina atu le mātou talo, e ala mai so mātou manuia, o na oe lava le atua, e te sila fia mea lilo e tonu o mātou loto. La mātou talo le atamā, whatasi e mātou talo tangata lava ia, e swafa ia skeri solo o mātou ali imal mātou whaula, mātou te ole mbala au atua I nei. Amen. Tupu o le au pa I ae, le tupu e olai, e tonu ma ua mausali o au mea na whai. Lima le vi inga o le atua, tātou te toi pepese ai.
se upu whaamawhanawhana ma whaala e au mo i tātou, i le suafa o le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amene. Pia whao ngā ina le manatu au tū, pe ona iai le tusi whaitau aso le whakasā i le vai aso le nei. I ngoa, tangata, mano foanga. I ngoa, tangata, mano foanga. I ngoa, o le tā ua o le tangata lava ia. Mai longa ai le tangata lava ia. I to tonu o se whaala potpotonga. Nuu po o se societe. A inga foi. Tā ua le ingoa e. Lo ai le mālosi. Poto ma le atamai. Ngā luenga a mio. Tangata, i tua inga tangata. Tala anga o le whesota inga o talitonunga. Whesota inga maisi tangata o loo ola whaatasi ma le tangata. No foanga o le sio manga. O mea o loo tutupu ai. O mea e mo mia ina ia ola. Ma mautu le tangata. No foanga whaatupu ola. No foanga o tangata. Ma sani ona tā ua whaapalangi o le society. Ia ola mautu tangata. Tā ua lea ma le so ta inga lea. O le ola le lei. Society e ma sani ona o whaatasi ma le. Manatu o tangata e ei whaatasi ma social problems. Social and economic problems. Ma ele na whaafita uli. E iai foi maona tūlanga le lei. Esakielu. O le perifeta na filifilia e le atua. Totonu o Papelonia. No foanga lea. Tofia Eskielu e le atua, a o iai totonu o le au vai o le vaitafe ke para. Ave whaatangata o taua, le nuu o Utah. Te e para sa nofoanga sa iai whaatoanga a Papelonia. Sa no nofo ai whaatangata o taua Utah, Israelu. Sa whaapolonga inai. Eskielu le ingoa, le tangata na filifilia, e ina ia iai to tonu al no foanga, o lo onga ai whainga tā ma pua ngā. That is the Israelites' new society. O lo o whaatasi ma le ola le tali tonu, ma le whainga tā o le pule e sea. Ma le whaata whea. O le eise wha moe wa ma lepe lepe a inga. Wa ma lepe le nuu. Wa le eise a ai. Wa le aini ta ita. Loloto whainga tā ma pua ngā. Ina ua whaata whea. E ui nei whita. A o lea watu ina atu ma whao ngā ina e lea tua Esekielu. Tu ina atu iaia nā fionga, malona nganga, ina ia avatu le toa while mu le no foanga. Wha tupu wha moe le nuu, i whainga tā. Nei lofo i Eskielu e le ai asana mea patino ia te ia, e fisosoane i le nuu, ua wha pango tā ina mana nofo i Papelonia. Ai le ngata i lea, whainga tāo na wheso tai atu i tangata Israelu, tangata Utah. Ma o la tau tū langa o iai. A wai whainga tā ma maale ale. Ai maile atua ia Eskielu, e te alu. O tangata fōu vale e te alu iai.
O tangata e lotu maa. E lei loa fo i pe whaalongo mai. Skelu e lua whai upu e lima. Taimi fi tā o le nuu o le atua o le sosa iete o tangata ma le no foanga. Ma mea na tutupu ai. E lei whai ngofie. E ui au nei whai ngata. Whaatu lai e skielu. O le ata lii o le tangata. Ina ia vatu se wha moe moe ola. Te lai le atua aua e te fefe. Aua foi e te fefe ia lato upu. A ia e wha maoni na ia vatu le wha moe moe. Fuata ina le ola. Lea laua ave e skielu. Ai mai le wha matalanga le perifeta. Nai lunga ia te au le a ao le ali. Le ingoa ua wha o ngā ina. La ave ai, ma toe a vatu le wha moe moe ola i tangata. Nga iai lunga le a ao o le alii. Na ave ina matu le whanua launga tasi. Le iai le vainga pe o le tātou whaitau ini al tāu pue taulis fulu ma le fitu. Hao le whanua ua matua tumu i iwi mamango. Whea se mea ea ngā i le nuu whainga tā. A ua avea le ua tōwhia ave le anganga o le atua i le whanua o le vanu e tumu i iwi mamango. O se ata o le wha moe moe ua mate. Se ata fo i e le fia o iai se tangata. Whai mai ua wha ata milo milo, wha ata milo milo, na o iwi ua pai pai solo. Ma ua matua tele i le whonga ele ele. Ua le aise ola. O ina, na whea ngai ai e se kielu. Ma se fesili whainga tā. Le ata li ia o le tangata. E mawhai ea o na ola ia iwi. E mawhai o na ola ia iwi. Tā ua o le ata li o le tangata. I le fesili tu usao o le atua ia eskielu. O se fesili wa sila fia e le atua le malo si anga o le tangata. O le mea e ngatai. Ma le mana o le atua na te whaatupu wha moe moe i teimi whainga tā. Tali eskielu, tali wha maoni eskielu, e na te lei loa. Pa mai eskielu le li ie, le atua e, ua sila fia lava e oe. O le mea tā ua i nei, i le tala le nei, mua mua. O le wha ngā ina o le tangata e le atua e batu le wha moe moe le nuu. Le lo loto o whainga tā, le matui tuia pua pua ngā o le ola wha tā whea. Le i lope wha whewheo na wha matala i tangata. E le i au maia e le atua se a ngelu. E le i au maia e le atua se tangata i eiso na paua mawae. Wha au ngā e le atua le tangata ina ia momoli le wheau. E o ai ata o le whi tā ma whainga tā. Mala au wina e le atua le tangata i lona ingoa. A vatu le wha moe moe lona nuu. Vaega Maoti. Pa ia o le Mālō lau sunga le taitai o le Mālō. Minista o le kapeneta. E le ai anis. Ua filifilia o tau e whaatino o le wha moe moe. O le avatu o le wha moe moe ola mo le atu nuu. Whao ngā ina o tau malo o tau mālosi. Le iloa ma le tomai. Mo Samoa. Ina ia tu mau le wha moe moe ola. Wala wina o tau. E pua ina atu i lo o tau mālosi. Pua ina atu i le langona ma le mawhau ma le poto. Wha ola ma fesoa soan. E wha mautu le wha moe moe manuia o Samoa. Filifilia le tangata. He avatu le wha moe moe lo na nuu. Lua. E le tu ua le li le ua wha tupu le wha moe moe lo na nuu ma ua ia filifilia. Whai mai eskielu.
Nai lunga ia te au le ao le ali. Le ingoa. Le ingoa ua vala awina ma le whaingatao le no fuanga. Nai iai lunga a ao o le ali. Ave ina atu o ia e le nganga o le ali. E le itu la fo ina. Sa iai whaatasi eskielu ma le ali malo na nganga. E o ai le vanu o le oti. E o ai whaingata ma mate. E le itu la fo ina e le atua. Wa fionga le ali pa le mia minister sui pa le mia. Pa ia lau whainga luenga. Tita ma whaingata. No foanga tangata mai ngoa. Ai le tu la fo ina i tātou e le atua. O ingoa ua filifilia ma wala awina. E a vatu le faa moe moe ola yon tangata. E angol fina ngalo leo le atua. Ia ola, manuia, ona tangata. Tolu, taimi whaingata, tātou te whitai ia i fo i ma fesili whaingata. Fesili whaingata tātou te lei loa le tali. Le atale nao mea lo tātou whaafsa ngai. Ma le wha alu aluina o le nei fo i tau sanga. I tofi matiute. Tātou te whea ngai ma mea whaingata. Fesili whaamata e ola. E ale ati nae, whaamata e le lei. O mea ua tau, ma whai e whaaola. O whainga maati nae e le ola le lei. Tau ma whai e whaaola wale manuia si o tātou atunu. Tau sa ili se ola. O lao tau ma tawhai oi. Vaega tu Maoti o Tupe. E mata uma iai ati na e o Samoa. Ina ia ola. Whaamata e ola. Wao mai le tala ia eskienu. A whainga tā ma luka luka le tai. Whaamoe moe le nganga o le ali. Tuli vai le ali. O le tangata e alu e tau le whe aulo na nuu. Ina ia ola le whaamoe moe mato e fuata ina. E whaalango lango i le nganga o le ali. Ma futa i le atua. Mana tua, e le na o le whaalata lata mai o le atua. Ai whaapea foi oe maa. Tātou te whaalata lata pea i le atua. O le ata, i lunga o le vanu o le oti. O lo o iai eskielu, whaatasi ma le atua. E le na eskielu. No foanga whaapea, ma tangata whaapea. E mo o mia le o whaatasi ma le atua. Wha. Taimi umana vavalo ai eskielu. E nate vavalo ina le ola. Fe au lea mo i tātou foi. Au whai ngā luenga ma le Mālō. O au whautuanga. O au ti mainga. Ia wha maoni. Taimi e wha maoni ai au whautuanga. Ma au ti mainga. Taimi nā ua e vavalo i nā tuai le ola. Whautuanga e whea ngai pea ma o tou. Minista ma le kāpeneta ma whaululunga ma tā ngā luenga. O le abatu le nā o le ola ma se wha moe moe ola i tau mo whainga ese ese. Whautuanga o le ioe o se tali le lei pe a tala whea ngai. Whautuanga le ai. A whai o se tali tala whea ngai o le nā lava. A whai o le valo anga o le ola le ai. O le tali tala whea ngai le nā ma le wha maoni. Fesili le nā a le atua ia eskielu. E toe ola ne iwi mamango. Wha maoni le tali a eskielu. A whai o le ai le tali. E wha atu mawina ai le ola. E feso o tai ai ma ola le ai le wha moe moe. O le tali tala whea ngai le nā. O le mana vaola le nā. Mo le ati nae o le Mālō. O lau valo anga wha maoni. Wha ululunga o mata ngā luenga. E feso o tai.
manga se maa anoa ai wha moe moenga lelei. Wha maoni tātou tali peio Esekielu. Malo anga foi Esekielu. Ele nā o le tasi. Wha moe whainga tā. Nā o pau maivi na fiso tai le valo anga mua. Wha alua ma wha atolu o na amatu valo anga Esekielu. Wha ato a fiso tai le lei maa anoa. Ivi mamango. Aua le fiu e whai fautuanga le lei. Aua le fiu e ngā lue le lei. Ina ia wha a noa wha moenga. O le ati na e o Samoa. O au walo anga foi mau fautuanga e tu inatu. Ia wha atino ma le whelango mai. Maenga tu maoti o tupe. Ngā lulue wha atasi. Te tu whaai, te wha soa ai. Ia whe malama ai. E le sua se lolo i se popo e tasi. E tutua la o tau walo anga o le ola. Pe a o tau ola ngā lulue wha atasi ma le whelango mai. Olo a pito waa. Tutu wha atasi. E mauti noa e ola manuia la o tau walo anga. Mo le ati na e o Samoa. Yesu ke riso. E le i mate a le wha moe ola o le atua antu ina atu i a te ia. A fio mai le no foanga o tangata. Mai ngoa te tele o le lalolangi. Roma. Le lotu iu taia. Tai o le lotu iu taia. Na o ai pua ngā. Na lo fia ai whaingata. Na o i le ola tua ina fua. Tusi lima. Wha sa tauro. O i le tunga mau. Ai le mate le wha moe ola o le atua. Ua ola ai lana wha nau wha tua. Ua ola ai lo na nuu. Ua ola ai tātou umanei. E a mata atu nei e o le whaavavau. I ngoa, no foanga, tangata, e iai whaafitau, a e le mate le whaamoe o le atua uwala a wina ai tātou. Ia whaamanuia tele le atua i la wafionga le ali pāle mia. Fionga le minsta ma le kāpeneta. Whaululunga o le vaenga tu maoti o tupe. Ali ima tamaitai, o e ua ngā lulue, ia whamanuia te lele atua. Tu mau pea le ola o ati na e Samoa, i lo o tauso i fua ngā lulue. Ono Yesu. Amene. Le a tātou wha ili nei Sauniga, i le pese ono sfulu ma le tolu. Ono sfulu ma le tolu le vi inga o le atua.
o te wala au atu ai mal whaaloalo, ia i le wha evangalia tō fia o le neia fiafi, te o na au mai ai i le ingoa Samoa Life and Samoa Airways, o le avanoa le nei mo le wha evangalia mal whaaloalo tele.
pese whasanga e o mata I maunga. O le pese o saunia le nupi SNPF ma le MOF. Tātou toi vivi ai.
tātou sauninga le talwhaiu, mo le atu le whaaftaitele lava. Whaaftaitele le pa ia le Mālō, lau thionga le palmia, sui palmia, minista o Tupe, e ou ia le Vaega Maoti, e ou le nei sauninga, minista langolango, ea whaapea foi le Vaega Maoti mo whaululunga, se ia o lava e li imata maitai, whaaftaitele mo le tātou tāpua inga le nei aso. Tangata, no foanga, ma le ingoa, e pale la ei i le mamalu o le atua. Whaafitai i le tō whānae, ma le nei sauninga whaapitoa, ea ua tātou whaanoa no manu. O mai nā o, e le whaingo fie, pio na ave le anganga o le atua, eskielu, whaapea nao na whaamawhana whana mai, tu mau ia te i tātou whamanuia, e lau whiunga le palmia, sui palmia, mal minsta, tupe whaapea i le kāpeneta, tau sia e le atua whamanuia, tātou tāpua inga i le nei fo i a fiafi. Le titi fo i lau whaafitai tele, ia i le mātou au waa, pe o na mātou iai le whaatinonga o le tāpua inga, whaafitai tele, whaafitai sauni, whaitau ino le tusipa ia, whaapea fo i le fonga ina o tātou tālo sanga, whaafitai sauni e whamanuia tele le atua. E le titi fo i lau whaafitai mta ngā luenga umalava, whaalapot potonga, ia i le sauni o vi inga o le atua. Whaafitai tele. A leile launga, ia a o loo a mai se whea au mamoli mai, sauninga o vi inga mātanga o fie. Ia whamanuia tele le atua, ia i whaatinonga o tau tiute ma whaiva. Whamanuia le atua e vi ia pea, i lo o tau soifua ngā lulue. Whaafitai fo i mo le filfilia, ia o loo nei whaiwhea au la i titi. A wāle tātou tāpua inga i le nei aso. Ia whamanuia mai le atua, whanono manu le nei afiafi, tali whaaliali mai le atua i le tātou malanga i le nei tausanga. O le a whai u le tatalo. Le ali ie o le puna o le ola, le atua o le malama o mawhau o e ua iloa la ua fio, le ola o anganga o e ua alo lofa i la ua fio, ma le mālosi o loto o e ua au auna ia te oe, fe soa soani mai ia te i mātou, ia i mātou, ma mātou fe au umalava, lau fe soa soani, o lau taita inga i mea, wa mātou whale tonu ai, o lau puipuinga i o mātou tiute ma whaiva, o lou toa fi le mu i le mātou whaatinonga, ia tu mau, ma wha malu lau a fio, ngā luenga o le a whaatino ina o le neitau sanga. Tu mau mai le manuia o lau a fio le atua le tamā, le alofa silisili ese o Yesu ke riso le alima le whaola, ma aftanga le mo tu sia ma lau a fio a nganga pa ia, tu mau i o mātou lunga ma lunga o Samoa umalava, nei ma aso umai o le whavavau lava. Amen.